Tere sõbrad, praegu on mai, aasta 2020 ja liikumas on väga suur viirus, milleks on koroonaviirus. Selle õige nimi on COVID-19, räägime sellest õige natuke lähemalt. Koroonakriis algas aastal 2019 detsembris, kus Hiina valitsus teatas, et nende linnas Wuhanis on avastatud viirus, mida ei tunta. Kohe peale seda pandi kinni Wuhani piirid, sest avastati, et see viirus on tappev. Seni pole välja suutnud uurida, mis on see põhjus. Üks arvamus on, et see on alganud Wuhanist, enda laborist. Terve arvamus on aga näiteks, et see on bioleel. Natuke aega hiljem, jaanuaris, avastati see viirus juba ka väljaspool. Eestisse jõudis viirus veebruari lõpus. Eriolukord kuulutati Eestis välja 12. märts. Samal ajal, kus selle viirusega on pandud ka sellega seoses meie Eesti koolid kõik distantsõppele. Tallinna koolid on sellega õppeaasta lõpuni. Küsime õige paarilt õpilased, kuidas nad on distantsõppega hakkama saanud, sest normaalõpet ei toimu ja kõik toimub ainult interneti kaudu. Jah, minu arust võiks koduõppe juba läbi saada, sest tahaks tagasi kooli. Mulle meeldib, et koduõppe on niigi kaua olnud ja tahaks, et see oleks edasi, sest mulle meeldib ise planeerida, millal ma teen asju ja tundide aja vahel õues käia. Tallinna Prantsuse Lütseumis. Tallinna Prantsuse Lütseum on üldhariduskool Tallinnas. Lütseum asub Tallinna kesklinnas Hariduse tänaval ning tegutseb 2 majas. Hariduse 3 ja Hariduse 8. Käin Kurtna koolis, see on väga tore kool, see asub Kiisa lähedal. Need olid vastused küsimusele, kas soovid, et koduõppe läbi saaks ja kus koolis sa käid. Mõlema koolis on tunnid Zoomis või individuaalselt. Mulle meeldib koduõppe juures kõige rohkem see, et ma saan teha teistel aegadel ja planeerida ise, millal ma teen oma tunnid õige koduõppes. Mulle meeldib koduõppe juures kõige rohkem see, et saab teha kõiki asju omas tempos. Georgi Neegerti vastuses peitus selline asi, et koduõppe oleks nagu palju toredam kui koolisõppe. Siiski, kui koduõppe algas, oli Jorgeni vastus selline, et pigem on toredam jääda suveõppele. Sellepärast, kui sa mõtled, palju lihtsam on teha õpetajaga. Õpetajalt me kahjuks intervjuud ei saa, aga nagu kõik teavad, on õpetajalt see aeg väga raske. Sest näiteks, kui sa kontrollid tunnis öövihiku kõik korraga, siis praegusel ajal saadavad kõik eraldi pildi ja õpetaja peab kõigilt eraldi öövihikut kontrollida. Siiski on midagi leida võimalik. Näiteks 6. mail andis Tallinna Reaalkooli õppejuhataja, ajaloo ühiskonnaõpetuse õpetaja Madis Somelar Postimees.ee intervjuu, kus rääkis, et distantsõpe tekitas käärid koolid vahele. Intervjuus rääkis ta samuti, et veebitunnis pole võimalik kontrollida, kas õpilane teeb asju tunnis kaasa või mitte. Käärid on tema sõnul tekkinud õpilaste hindamisest. Tänane kuupäev on 22. mai ja eriolukord see pühapäev läbi, aga see ei tähenda, et need piirangud maha oleks võetud. Näiteks kasutuseks reegel ikka veel kehtib. Samas oleme me saanud ka ühe õpilase, kes sooviks rääkida, kuidas on ta koduõppega hakkama saanud. Nii et kuuleme täna. Ma käin Tallinna Prantsuse Lütseumis, aga mulle üldiselt meeldib selle õppe ning mulle väga meeldib, kuidas õpetajad üritavad lapsi õpetada koduõppel neti kaudu. See on Tallinna Prantsuse Lütseumi peamaja, ehk siis hariduse kool. Sellele, kas koduõppe on vajalik, vastab märk järgmiselt. Minu arust on koduõppe natuke vajalik ja natuke ei ole ka, sest et nagu mu onugi ütles, kui meil see teemast oli, et hea oleks, kui sa käid ka tavakoolis ning vahelduseks võiks olla ka koduõppe. Minu arust on koduõppe ja tavaõppe vahel päris suur vahe, sest et kui käib koduõppe, siis saad palju hiljem üles ärgata ning ei pea vara üles ärkama, et kooli minna. Mulle meeldib koduõppe juures kõige rohkem see, et ma saan palju hiljem üles ärgata, aga mulle ei meeldi koduõppe, sest et ma ei näe enda klassikaaslasi ja sõpru.
nii, selline on siis Tallinna Prantsuse Lütseumi väikemaa ehk algklassimaa summitund ehk videotunde võiks olla märgialast vähem, sest neid on neil väga mitu. Aga kui rääkida sellest, kas koduõppe võiks läbi saada, tuli meil intervjuu käigus välja väga huvitav arvamus, mida isegi mina ei osanud arvata. Minu arust koduõpe nii ja naa võiks läbi saada, sest et läbi võiks saada sellepärast, et ma tahaksin, et kuna ma käin 6. klassis, et klass võiks läbi saada, aga septembris võiks minu arust koduõpe edasi minna. Peatse kohtumiseni.